Merkredi le 8 desam, mersi ou pe get nou linformasion an kreol, anou get somer sa ledision la. Dan parlman yer swar, Offshore Petroleum Bill finn vote san amandman. Premie Minis dir ki avek sa proze de lwa la pou kapav mie exploat bann resours lamer pou lavansman popilasion. Se enn bel soulazman, Moris nepli lor lalis rouz ekarlat Lafrans. Pena okenn restriksion lor bann vwayaz, sof pou bann dimoun ki napa vaksine. Varyan Omicron, li fane pli vit, wi, me bann exper pe dir ki vaksin li efikas kont li. Ek deor, Olaf Scholz finn vinn nouvo sanselie alman. Madam, misie, bonswar. Offshore Petroleum Bill finn vote san amandman yer swar dan parlman. Dan so summing up, Premie Minis finn met laksan lor linportans sa bil la pou mie exploat nou bann resours dan nou bann zone maritim pou ki popilasion kapav mie avanse. Pravind Jugnauth finn osi reafirm so determinasion pou alie progre ek lanvironnman. Li finn osi denons movez fwa lopozision pandan bann deba lor sa bil la. Kontrandi Abdel Bolaki avek bann komanter Claudette Geoffroy Gadevadou. I have to report to the House that the Offshore Petroleum Bill number 14 of 2021 has passed the committee stage without amendment. Mr. Speaker, sir, I move that the Offshore L'Offshore Petroleum Bill finn pas so vot dan parlman yer swar. Sa proze de lwa la finn adopte san amandman. Oparavan, pandan summing up, Premie Minis finn soulign linportans de sa kad legal la pou exploat bann resours petrolier dan nou bann lamer. Pravind Jugnauth finn explike ki redaksion sa proze de lwa la finn pran plizier lane ek apre bann konsiltasion lor plan lokal ek internasional. Our aim in government is to harness the full potential of our territorial assets for the benefit of our people and our republic. Some members have time and again stressed upon the bad timing of introducing the bill into the National Assembly in view of the COP26 conference on climate change. Unfortunately, I must say they have gone astray. As regard references to COP26 summit in Glasgow, I believe that introducing this particular bill is not in any way contradicting the agenda or objectives of the summit, which relate to climate change. The commitments I took and the concrete actions I mentioned in my speech at the summit testify that Mauritius, as an island state, means business with regard to the climate change worldwide agenda. Dan lafoule, Premie Minis finn osi deplor bann argiman lopozision pandan bann deba. Li finn revinn lor bann proze de lansien gouvernman avan 2014 pou exploat nou bann resours marinn. Ek dan so konklizion, sef gouvernman finn met laksan lor so vizion alie progre ekonomik ek lanvironnman. Nous poursuivons notre route en vue de donner toutes les chances à notre pays de se hisser à un palier de développement supérieur. Nous exploiterons toutes les avenues pour maximiser notre potentiel économique. Ce ne sont certainement pas les critiques injustifiées de l'opposition qui vont nous stopper. De toute façon, aucune des prophéties de malheur de cette opposition disparate ne se réalise. C'est pourquoi je dis toujours que mon gouvernement se focalisera sur son travail dans l'intérêt du pays et de la population et non sur les palabres quotidiens de cette opposition qui est en constante perte de vitesse. Nous savons tous que plusieurs études ont été effectuées pour déterminer la probabilité de sources pétrolières dans nos zones maritimes. Avec ce projet de loi, nous mettons en place la structure légale en vue de bouger à une autre étape, soit permettre l'exploration et l'exploitation de possibles ressources pétrolières dans nos zones maritimes, selon les paramètres stricts qui tiennent justement compte des appréhensions quant aux possibles impacts environnementaux. Je tiens à rassurer encore une fois que rien ne sera fait qui puisse porter préjudice à l'environnement. Nous y veillerons constamment. Mr. Speaker, sir, with these words, I commend the bill to the House. Pa finn ena okenn amandman pandan committee stage ek proze de lwa la finn adopte ozalantour de 10h30 yer swar. Apartir zordi, merkredi le 8 desam 2021, pena okenn restriksion vwayaz, ki li pou bann Morisien, bann touris ouswa bann biznesmenn ant Lafrans ek Moris. Enn bon nouvel ki finn tonbe yer. Dan enn deklarasion dan Parlman, Deputy Prime Minister ek Minis Tourism, Steven Obeegadoo, finn salie zefor tou bann parti konserne sou leadership Premie Minis Pravind Jugnauth pou ki sa demars la inn resi abouti. Mo propoz ou enn extre so deklarasion. We immediately went into action under the leadership of the Prime Minister. A joint effort got underway with the Ministry of Health and Wellness building a case to show that COVID was well managed in our country according to the parameters established by Europe. For its part, Business Mauritius and l'AHRIM, l'Association des hôteliers et restaurateurs de l'île Maurice, also embarked on an intense and broad-based campaign to inform and explain the Mauritius COVID context to opinion leaders and travel operators in France, leaving no stone unturned to make the case for our country and its hospitality industry. The result? Well, the House will be pleased to learn that Mauritius has been removed from the rouge écarlate list to be removed from the rouge écarlate list to be reclassified on the liste rouge. This, Mr. Speaker, is a major victory for Mauritius and a testimony to the power of public-private partnership when harnessed in a spirit of patriotism to defend the national interest. I wish to thank all in government and in the private sector who have contributed to this major achievement and to thank the Prime Minister in particular for his guidance. Ek Air Mauritius ansam avek Air France ape inform piblik ki toulede konpagni pou oper de vol par zour ant Plaisance ek Charles de Gaulle avek enn karantenn destinasion ki relie. Ape dimann bann vwayazer al lor sit web Air Mauritius pou get bann kondision de vwayaz. Plizier Morisien bien soulaze apre ki Moris inn sort depi lalis rouz ekarlat Lafrans. Lot kote, plizier dimoun dir ki zot ankoler ek desi kanta bann fake news ek bann nouvel ki finn nwarsi sitiasion pei deor. Langazman Premie Minis, li res determinan, swa kontan so pei ek travay pou enn retour a lanormal, ki li dan lavil ouswa dan vilaz, bann Morisien ape reklame ki bann zwazo de move ogir bizin arete dir seki zot pe dir lor sertin media. Mo teni a salie linisiativ di Premie Minis ki tonb a pik, parski tou dimoun, sirtou le sekter touristik, ti pe worry avek sa desizion de Lafrans pou ferm frontier avek Moris. Mo salie sa linisiativ la parski li finn negosie e Lafrans inn anlev Moris de lalis rouz. Se enn period kot Lil Moris bizin bann touris franse. Se enn period festiv ou Lanwel selebre par tou lemonn. Sa bann touris de Lafrans pe vinn dan Moris, lotel pe ranpli, foreign currency pe rant dan pei, ek si nou aret sa, nou pou dan enn sitiasion katastrofik, enn sitiasion finansier kot noumem, bann Morisien, pou soufer. Donk, nou bizin patriot, nou bizin Morisien avan tou, e nou bizin apresie kan de bonn soz son fet. Nou fier ki nou ena enn Premie Minis kouma Pravind Kumar Jugnauth. Ar mo leker fran, mo pe dir ou, mo bann zanfan, li travay lotelri, li fer enn bon travay pou sa bann ti dimoun la, ki zot kapav fer enn zot bon lane. Napa boukou dimoun lotelri ti pou perdi travay. Nou pa kone kot nou ti pou ale. Me nou fierte, sa bann dimoun ki pe met lager la, bizin arete. Bann dimoun ki pe fer palab, bizin arete. Si nou pa pou ouver frontier, nou pou al mor. Pou fini sa pei la, pou fini. Parski nou fier, nou pena lot sours de income nou. Nou, nou fier samem nou. Sa bann zournalis la, zot mank travay sa. Selwi ki mank travay ki fer sa. Sa bann dimoun ki koze dan radio, sa bann radio palab la la. Gramatin tanto zot koz samem. Zot mank travay sa bann la. Si zot ti ena travay, zot pa ti pou fer sa. Zot mank travay sa. Gouvernman deza pas enn lalwa la, non? Me bizin pran aksion aster. Otrefwa, zot pa vinn fer gabzi gramatin tanto, nek kontrarie, nek vinn koz bann zafer initil. Li pa fer loner a Moris sa. Antan ki enn anplwaye de lotelri, mo kontan Lafrans inn ouver frontier pou ki bann klian vini. E nou akeyir sa avek boukou de pozitivite e nou atann zot vini. Lapres ekrit bizin aret ekrir bann kiksoz foste, bizin arete sa bann manier la. Mwa, mo'nn arete aste zournal. Mo bann bon, bon kamarad, nou'nn arete aste zournal, nou, lakoz sa bann manier foste la zot ekrir la mem. Zot pe asize, zot pe gagn gro, gro kas. Nou, nou pe bizin trase toulezour. Nou biznes pou mars bien, parski nou, nou bien bizin touris, mem Morisien osi, nou bien bizin Morisien touris. Kouma dezan nou pa'nn travay, la nou bien kontan ki nou pou retrouv touris, nou pou relans nou biznes bien. Boukou aksion, boukou lobbying inn fer depi Premie Minis, boukou kamarad dan prive, ena bann top kamarad dan gouvernman laba, bann minis, touris franse, anfin, boukou, boukou dimoun inn met lame dan lame, tap lame ansam, e nou gagn enn rezilta extraordiner yer, e mo panse tou lindistri extrememan soulaze. Bien kontan ki tou pe retourn normal, e mo pe remersie mo Premie Minis, seki li pe fer dan sa pei la pou nou, pou nou fami, pou nou zanfan. Lafrans inn resi retir so restriksion e bann touris pou koumans vinn Moris, parski ou kone, kanmem inn fer sa demars la osi. Zordi matin, kan mo pe lir zournal, mo pe trouve touzour zot pe ankor kritike. Lapres ekrit, avan li pran so plim, li koumans ekrir bann negativite, li bizin get bien, parski sa bann negativite la, li kre enn problem pou nou pei. Mazinn ou, si zordi pei ti pou fini bloke, frontier ti pou ferme, bann touris pa ti pou vini, mazinn ou sa bann zanfan la, komie ti pou pas mizer, zot paran mem pa ti pou ena lemwayin pou fer sa bann zanfan la pas enn bon lane, zot pa ti pou resi gagn enn zoli zouzou, enn kado pou enn lane, pou enn Nwel. E mazinn ou, sa bann zanfan la, zot malediksion pou port lor sa bann dimoun ki pe ekrir bann negativite lor nou pei, pe ekrir bann negativite lor zestion nou pei. Zot bizin mazinn bien avan zot ekrir, parski sa bann malediksion la, li porte sa. Mo panse ki li enn bon zafer ki Lafrans inn resi ouver frontier, touris kapav vini. Li pa bon seki bann lapres inn fer. Parski zot pa pe panse ki ena boukou dimoun pe gagn lavi ladan. Zot pa pe pans pou lavenir Moris. Kapav ena dimoun pe gagn lapey sak mwa, me panse ena dimoun pe viv ladan. Si arive, larzan pa pe rantre, kouma zot pou nouri zot fami? Sa kout, kouma dir, pou met lockdown, lockdown koumsa. Be, kouma nou pou viv? Zournalis, zot bizin pran zot responsabilite. Pa met bann fos news koumsa. Zot pe manipil lopinion piblik, parski zot pe fer piblik krwar ki, kouma dir, li enn zafer danzere plis ki avan. Me mo panse, manier nou pe gete internasionalman, viris Delta, li boukou pli danzere ki sa viris ki nou gagn la, e posib sa enn bon sign, sa vedir viris la, li pli feb ki avan, e posib seki pou arive, petet se lafin de la Covid. Nou pa kone. God bless. Zordi mem ki mo'nn lir enn news kote Misie Pravind Jugnauth, mo'nn bien kontan, mo'nn bien happy pou mwa. Pourtan mo'nn dir a mo misie, mo'nn bien kontan. Parski si touris pou vini, mwa mo pa pou gagn lavi ar touris, fransman. Me mo bann kamarad seki pou gagn kas, bann la pou sirkil sa larzan la avek mwa. Sa pou mwa, mo biznes pou inpe pli bon, kouma dir. E seki mo pli kontan, Lafrans li'nn ouver so frontier pou nou gagn bann Franse. Mo bien kontan. Nou gagn boukou fake news, me sa li enn zafer, li fer bann popilasion morisien, li fer nou gagn panik. Fransman, ki mo pe dir ou, li fer nou gagn panik, li fer mwa per, li fer mo bann kamarad per. Be li pa bon ditou. Enn zournalis, li bizin debout kouma enn poto, li bizin sipor pou bann Morisien ki pa donn fake news. Donn bann bon news ki vremem Morisien kapav lev latet, kapav dir wi, li top. Mo dir zot, mo bann kamarad, mo pou get zot inpe bien. Pa pans negatif, pans pozitif. Pa panse, e sa pou arive. Tank pa arive, pa koze. Fini arive, lerla zot koze. Lot kote, enn bel soulazman osi pou bann profesionel dan domenn vwayaz. Kouma ou kone, Moris, li nepli lor lalis rouz ekarlat Lafrans. Sa finn soulaz anefe plizier profesionel touris, bann Franse kouma bann Morisien. Selman, bizin kone ki bann dimoun ki napa finn fer vaksin, zot pou bizin prezant enn motif inperie. Bann lezot presizion avek Nazia Kolachand ek Jenny Alapa. Moris finn sanz kategori, li finn sorti rouz ekarlat pou vinn rouz azordi merkredi 8 desam. Swit a lanons ofisiel sekreter deta tourism franse Jean-Baptiste Lemoyne lor Twitter. Se enn nouvel ki finn akeyi par bann profesionel dan sekter tourism, bann Franse ek osi bann Morisien pou prezerv bann travay. Plis touris vini, travay la vinn pli bon. Koumsa nou pou travay plis, ek osi bann dimoun seki ti perdi zot lanplwa, bann la pou rekoumans travay, tousa. Kan inn gagn Covid, Pandan enn an, nou res lakaz. Larive touris li inportan, inn rann nou itil. Kouma nou fer ouvertir, nou trouve nou bien travay, nou pe travay sirtou. Ena boukou nouvel inn rantre, inn gagn pin, kouma dir. Et effectivement, avec l'arrivée des touristes, tout ça, donc ça fait 18 mois qu'on n'a pas travaillé. Et nou tou nou bien excités pour le travail avec l'arrivée des touristes, tout ça. C'est pas que pour l'hôtellerie, pas que pour nos employés, les family members, mais aussi tout bann partener ki akote, donc les petits planteurs ki akote, tout, nou la, nou enn group ki travay boukou. Après une période de pause de 2 ans avec le Covid, nou bien kontan ki la rouvertir de frontier inn arive le 1er oktob. E depi sa, tou bann FM, bann family members, bann staff, e sirtou bann klian, bien kontan du retour de l'île Maurice sur la carte mondiale. E osi tout lekonomi pe repran a Belle Mare, otour de Belle Mare e a lotel. Tou bann staff bien kontan ki nou pe repran travay. Bann lotel pou kapav akeyir bann touris franse. Fas a la Covid-19, bann touris pou osi pli exizan dan zot atant. Tous les opérateurs avec le sourire. On avait perdu le sourire pendant quelques jours. Donc les choses sont remises, enfin, la machine se remet en marche. Il y aura quand même quelques perditions de réservations pour le mois de décembre, janvier, février. Mais je pense que dès aujourd'hui, on se remet au travail pour récupérer cela. Et clairement, clairement, ça nous évite quand même un désastre économique. Et bien évidemment, la décision de la France de nous inclure sur la liste rouge écarlate finn vinn enn contre-courant, donk finn enn frin, e nou finn pas par kelke zour d'incertitude. E ben, nou soulaze ki sa desizion la inn vinn tre, tre rapidman, parski li ti kapav ena enn linpak bien, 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 bien negatif. Kouma zot kone, nou an plin desam, se la haute saison pou nou, nou ti pe beng boukou lor la, nou ti ena extremman boukou de rezervasion. Tou avion ti ranpli. Donk la, nou panse ki nou minimiz le dega. Sa desizion la, li finn osi bien akeyir par Business Mauritius, ki reprezant pli de 1200 antrepriz morisien. C'est très encourageant pour le pays parce que nous avons eu quand même des annulations suite à ce passage sur la liste écarlate pendant une semaine. Mais avec cette nouvelle qui est tombée hier soir, les bookings pourront reprendre. Lazans vwayaz Atom Travel finn konfirme ki plizier bann Morisien ki zot biye pou Lafrans ti an atant, zot finn finalman desid pou konfirm zot vol. Gagn boukou lapel depi se matin, bann klian pe reaziste zot dat parski, biensir, ant lanons de la semenn dernier e azordi, ena bann klian ki ti sipoze al an Frans. Donk la, zot pe reaziste zot dat pou zot kapav ale apartir de demin. E o nivo bann nouvo rezervasion, nou pe konstate ki nou ena boukou de demann, setadir bann dimoun mintnan pe sir ki zot kapav ale. Dapre MTPA, pei finn akeyir plis ki 145 000 vizit depi reouvertir konplet de nou frontier. Li finn osi presize ki tourism e lotelri pe reprezant anviron 24 % PIB de Moris. Ek si finalman varyan Omicron li napa osi danzere kouma bann lezot varyan, se antouka lavi Michael Ryan, responsab bann irzans dan Lorganizasion Mondial de la Sante. Li finn dir sa dan enn interview azordi. Li finn osi dir ki bann vaksin zot efikas kont sa nouvo varyan la. Linformasion kontigne apre enn poz pib. To iresponsab lor larout? Move dimal. To fer exse vites? Move dimal. To gagn kontravansion enn lor lot? Move dimal. To bwar ek kondir? Move dimal. Avek ogmantasion aksidan ek viktim, aster lalwa pli sever. Fer atansion, lamann finn ogmante. Ena prizon ek mem diskalifikasion. Napa zwe avek lavi bann inosan. Nou tou ansam, anou fer enn mari zefor pou redwir nomb aksidan ek mor lor nou larout. Pa bliye, to roul mal, move dimal. Du 26 novembre au 10 décembre, pour un Rounder ou un Zinger acheté, c'est un deuxième à moitié prix. Oui, 50 % du prix, mais 100 % de plaisir en plus. KFC. Andeor nou bann frontier, dan Lalmagn, de mwa edmi apre bann eleksion, se sosial-demokrat Olaf Scholz ki finn vinn nouvo sanselie. Li pe referm 16 lane ler Angela Merkel ki finn met enn term a so karyer politik 31 bann ane. Pou premie fwa, Olaf Scholz pou diriz enn gouvernman avek mem nomb misie ek madam. Anefe, trwa madam pou okip bann minister kle. Anou gete aster la ki letan pou fer zordi aswar ek dime. Sitiasion zeneral, bann niaz depi lest, sid-est pou inflians letan lokal par moman. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena inpe niaz aswar ek dime gramatin, pou osi ena lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 2 met depi sid-west. Mare ot dime 5 er 35 ek 16 er 3, mare bas 22 er 49 ek dime 11 er 28. Soley pou leve dime gramatin 5 er 22 ek li pou al dormi tanto 7 er mwin 20. Vwala, nou'nn ariv lafin sa biltin la. Madam, misie, mersi pou latansion ek mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip teknik pou zot koudme. Bonn sware avek MBC. À très bientôt. Porte-vous bien.